Við erum að fá eina gestum á svið. En þeir sem ekki vita þá voru Reynismenn að spila í dag og þeir unnu að sjálfsögðu. En við erum að fá hérna stuðningsmenn Reynis hvíta herinn hérna aðeins upp á svið með okkur. Stokkar, takkar, komi, núna, stokk. Þau hérna hjálpa okkur að syngja lag sem við kunnum upp. Og þið hérna að syngja líka. Höfum og sönnum en að við erum besti Reynismenn. Hverjir eru besti? Hverjir eru besti? Hverjir eru besti Reynismenn? Hverjir eru besti? Hverjir eru besti? Hverjir eru besti Reynismenn? Stöndum saman hlið í hlið og finnum nú okkar Reynismenn. Sýnda höfum og hverjir eru besti, hverjir eru besti, hverjir eru besti Reynismenn? Hverjir eru besti, hverjir eru besti, hverjir eru besti Reynismenn? Gefum hvíta herðum gott það!